Hii tikupasira ndithu audio ya Samuel Lwara amene ndithu ayika komenti pa za ku mpongopongo uchitikawo wakumangidwa kwa akuluakulu a DPP pachanso tisayiwana tikudikiranso ndithu anoma nchisale kuti nawonso akalowe ndi Samuel Lwara amene ndithu ayika komenti pa nkhani imeneyi ndipo akuti wapanga izi ndi Yes, comrades, good afternoon everyone. Masana bwino nonse. Akuluakulu nthawi zambiri sinimafuna mapanga comment pa zinthu zokhuza ku makhoti. Koma nkhani iyi akuluakulu a DPP akumangidwa ndi nkhani ya usiru kwambiri. Ndi pamene apanga zimene zizi ndi chisiru cha munthu. Chisiru chosakonda dziko la Malawi. Amene akupangisa ma arrest kupamanga anthu a opposition. Amene ndi chisiru chenicheni. Ndipo msachisekerere. Ndipo msachitchulezo kuti kodi usiru wake umakhala bwanji. He is just another fool. Everyone who is behind this arrest, within 2 days, how can you arrest big people? Milandu ya kale panopa tukupita kuma elections in September. Nthayo say muni boma mapanga cha. And if you are committed, tinachoza boma na DPP, choti mati ndiya corruption, ndi nkhaza. So nthayo 4 years in office, MCP mapanga cha. What have MCP done? Awawa tinachoza boma DPP, timati ndiyakuba, ndokondera. Ndotani tinanyoza kwa basi and tinacho mboma kuti awawa mmene kubera ife tichoke tikakhala mboma tione milandu yawo ndiye milandu yose mwatenga anthu awawa mwamanga milandu a DPP mwamanga anthu a DPP awatu mugaza milandu imene itenga zaka zinga mlandu oyamba lero January 7 mwamba milandu yaikulu kwiri mulinawo maumboni koma nthawi yonse mapanga chani ineyo ndikuona kuti MCP mwaziwa kuti mwalephera kulephera kwanu mwaona kuti tonse Amalawi tisafale, which is not good, and that is not being patriot or being patriotic. Chifukwa ngati mwalephera ino ya MCP apase nanzani ena zipani zosusa ayesepo boma alikuendesa. That is what we call umuntu. MCP you failed. Chakwera has failed in abundance of resources. MCP has failed to govern this country. Chifuka kukuendesa ziko mophera kwambiri ndikumamanga anthu popanda zifuko. The way you are doing. Muntu kamalephera nyumba zimakhala choncho. Kumapanga choncho kumapeka ma excuse kumathamangisa ana achemwa yako kapena ana masiye kumathamisa panyumba pako ndiyoti wewe mzibambo ndiolephera. Achakwera ndiolephera tu. Wewe chakwera hizi ni manene natu ndiolephera chakwera cannot govern this country. Chwa police wamenda ma orders. And the commander in chief, mkulu wa polisi Malawi munamakhala ndani president. So ngata polisi akamanga anthu ngata wawo ako opposition. Wote chakwera ndi olephera. Ndapena tuma polisi. Anda chakwera kumene ali kwa ena kuziwa kuti uso ni mulandu wina amene akupanga papa. Against humanity. Kumamanga anthu pa nkhani zokhuza ndali zosamveka bwinobwino. About Suleiman, what wrong did he do? Suleiman takhala kumpusha ku parliament anapita kwaona kuja kuchilimba kuja kuma warehouse achani kayaku. Suleiman taona mena kwenda ku parliament. And Suleiman has got a lot of people following him. He's representing the masses of Malawians who are vulnerable because of this poor governance ya Chakwe. The indecisiveness ya Chakwe. Suleiman has been giving us Malawians hope that our MCP akula kwisa. So, comrades, Malawians, this is very painful. Magama kwanza atena mango chemera ndali usaganiza. Kumangidwa anthuwa sizabwino ayi. Milandu imene ikulowa makotium wa UTM president ndi anthu ena. Muzone bwino zimene zizi. Munthu wakhala kuyenda Kabambe has been to convention, Kabambe tikumpangira campaign ya bwino mwamba upanga nsanja. Mufuna Kabambe mpaka asuruke basi. Yeti mulibe nzeru zoyendesera boma. Kwendesa boma is not initiating arrest of people amene ali nzeru afuna tenge ziko ati kusogora. Amalawi tinapuza lesson ya bwino kwambiri pa Chilima. Chilima was a good politician, loved by DPP as a party, loved by MCP as Tos Alliance. Mukuzwa zimene zacha kwa Chilima. Chilima is no more. Koma mwana anafa ni nzeru zacha. Fresh! Nzeru zomwe zikanatenga Malawi kupita pasogolo achekwera nkuoneka ngati munthu wabwino. Nzeru zonse zinatisa kunthungwa mndege. And because to justify my point ya Chilima nayo wanzeru kuposa Chakwera. Anafa pangozi ya ndege kunthungwa. He died. Koma nzeru za Chilima
zidakalipo koma chakwera nzeru zawo zinabwera mbuyo. Nzeru zachima zabwera zachakwera zabwera mbuyo bwanji. Akulepha ndi kulemba ndi kubweresa kupanga commission of iko kupanga team of investigators kuti akafuze ndege imene inapha vice president wawo. Akulephera. Pena mkhoyo kopanga blame achakwera kuti akulephera bwanji mwina ni ndale hayi. Achakwera nzeru alibe as a state president. Yopeza anthu abwino kuti afufuze ndege chamene inagwera. So, comrades, Malawians, this is the aftermath of poor leadership and blameless leader, a failure. Zimenezis. Tamba umangana chochi basi nkhani ndikumangana. Komanso zimene zomangana ziupekisa ndale zathu kukhala zoopsa. Zimapeka chiopsezo kuzipani zina. Like panopa already, there's no way MCP can comfortably go and campaign in Southern region. Kwa DPP. Palibe. There's no way MCP can campaign in Southern region. DPP is just a campaign in Central region. Because at Central region, Sangaza main chipani cha DPP in Central region. Kulilongwe Central region. DPP kwa kapa campaign moja palibe taka igende miala DPP. Because MCP azafuna kuone salinda ntabu ino okonda ntendere. Koma ku Southern region, there is no way MCP is going to campaign there. Kulibe. Even kumpoto kunoko. And I'm happy, Comrade Harem Kandere, Uncle Anga, Achokamo Cabinet ya uje. Ngakena also anandizo focus out pankani as Minister of Defense. Sindachura. Come I'm just saying, kuti kumpoto kunoko. Even MCP to campaign, it will be very difficult. Ndikhaidwe mena kune sapapa, lo mama ngasogore azipani zina. Pankani zomwe mwina zikanaka mdokalekale. Ngali zokuza zimene kwika muboma la DPP. Ndinanena ineyo, I said this. Kukanakhala commission of reconciliation committee kujeni timachani god reconciliation tribunal ikanakhalapo ndithu reconciliation tribunal ikanakhalapo osati minister kupanga tribunal zola kwika zomwe DPP mapanga boma likanapanga boma lachakwera likanapanga recognize anthu amene ali ma victims amene tinavutika nthawi ya DPP akanati pangako kuti tisike mitima pansi. So panopa ukali watu ukupita kusogolo tukujoina nda DPP yao. Ngakhala matipangira nkhanza DPP. Panopa ukali watu ukupita pasogolo. Shuka boma lilipoli. Sili natipepuse ife Sili natipembuze ife ya Malawi omwe timavutika kuchoza DPP mboma. We are not even compensated or even acknowledged kuti awawa anathanza chakwera kula mboma. Koma nthawi ndimanyimba ndi DPP. Timamangidwa na first minute akumangidwa DPP panopa. Kwa pamfuno kuti ngati ziko timalikonda tikanapanga ndithu tribunal reconciliation tribunal. Anthu andale akanakhala pansi kupanga bungwe tikadandaule zovuta zomwe tikukumana nazo tinakumana nazo nthawi ya DPP tikupanga campaign. Timamangidwa tunafa. So panopa what is happening is repetition of what used to happen nthawi ya DPP bomb. MCP kumanga ma members DPP apapo sichachilendo DPP namanga also ifeyo ile tiko opposition. Koma tikanapanga reconcile for the good sake of this country. Izomangana zikanatha pachakwera. Full stop. Chakuma kama mangana koti kakumaswani. Amene mwamangisa munthu uja koti ngatira masula. Pomaliza pake taunapo example ya Chilima amene zinachitikira. I repeat this. Chilima atamkhukira koti milandu yake ija zimakhanga zikuenda bwino. But what happened? Chilima kulibe lero. So comrades Malawians izi zomangana izi. Tikuchedwa nazo. Achakwera zoipa zawo zambiri zomwe zinakwanakana achakwera zoti tachosere pampando. Koma saonjezere kulakwisa. Kenako anthu atani amba kwa gena limyala. Because DPP pochoka boma siti kamene nangochoka mwa ize weya. Inazizuzanso ngati mene mwinaso MCP mwazuza kwambiri kuposa DPP mene matizuzira. Maonesa nkhaza kwambiri chifukwa cha ndale za MCP za kumtundu wachichewa. That's the problem. Kwa panopa lilongwe kulibe achewa kulibe ntumbuka panopa lilongwe desaturated. Alomwe ambiri anindira mamuja ayawo ambiri anindira meja atumbuka takhala mwatu ndi kwatu kulilongwe. So tikamapanga ndale zomanganazi mukampanga Sami Suleiman mwamanga ndoti mwamanga Malawi ambiri. Suleiman aliyensa mamziwa Malawi kuno ntchito zake tikusanga parliament imaoneka kuti kuli parliament kuli position ndi Suleiman. So comrades Malawians, let's not entertain this. Amena panga zimene zikuta zimangisa atu. These people are stupid and let's not entertain them. Message yanga kwa police. A police, you are one of the people amene mavutia kwambiri Malawi munomu. Massive servant amene mavutia kwambiri ndi a police.
and everyone taya DPP tinadala ndi police kwambiri. So this time MCP akuziwa many police imagrisidwa ntchito ndi anthu andale. And even Chakwera, when Chakwera was not happy with what DPP-led police was doing that time. And now Chakwera is repeating the same mistakes. Chisakare kuti chikoti a police ambiri a Chakwera boma lao lalimba a police ambiri. Isakare kuti kulemba a police ambiri aja ananebedwa ntchito kwambiri choti pa campaign azapanga intimidate Malawi anzawo. Ayi. A Chakwera intimidation akuipanga okha chikwasaziwa alibe nzeru zoyendesera boma la Malawi. Full stop. Aliyensa kuzipa. So iniyo police musala kamange mundu mufufuze ntchito yani mene munaphunzirira. Kwa zimene zipanga is it not political driven? So I'm going to quote it. Court is very open, it's very clean, non-partisan. Mena kugamulira mabelo mena kupereke. And kwana kunobo mundu angokusa mabelo mene kuzira ineyo ngani yata. Chikwa hivi ni kukoti kuja antanatopa. So our police, you must be very careful. Maga this time mukulamudwa ni mundu wanzimai. Azimai pena pake, they're only taken, they can easily be pushed. I'm not saying Inspector General Police who comes Zimai Suzu Wanchito. Aye. Command in the experience kumana kuno. Pakalam Zimai pampando wa IG kumana kuno police mindable. Kunali mai nangwale. She was good, but look what happened. She made a simple mistake. So we don't want these things to be repeating. I'm not saying kuti Zimai sangendese police ya Malawi. Kwa meta unena apapa. Amai awawa Inspector General. Nchito yao ikone kangati kuti siyo kwana kweni. She's very weak somewhere. I don't know where she's getting this weakness. Because as a professional, she must judge and tell the president, no, Aban, this issue is political. Nangamawa, Panopa MCP members, as Labisa Kwambiri TV na cabinet. Tupita campaign it. And Hakula Kula MCP ambitiza tukwana. Now says tukwana. Azamangidwa. Guys, Azamangidwa, what will happen is MCP Basit, Pauline. Of course, MCP is already going. So about my arresting atashina kabambe achinandani awa ngani zokuza ndalama. Ngani this is too late kuzamba ngani zezi panopa tupita campaign. Because already a lot of monies Malawi taunonga ndalama zambiri campaigning for Kabambe. Even Kabambe himself has spent a lot of money for his candidacy in preparation for candidacy 2025. And he's got a lot of people following him, his candidacy for 2025. That means Malawi and the hope Mwakabambe. Therefore, muntu huyu ndale situ waemba Zulai. Anamba kale mpaka convention na msanka. Leloli kuyamba sonkhani yake mwamba kutenga nkhani yake serious. Mwamanga DPP mutenga Kabambe akolowa mkoti. Of course, yeah, it's to be like that. But komangati Kabambe wamangidwa pa nkhani zokuza ndale. Delta MCP ziko mzalo na kuwao. Because Kabambe wamelamizu tu Malawi. Everyone follows Kabambe this time. Hope ya Malawi tonsefe ilimwa Kabambe. So pomanga mukamanga muntu wandale think that muntu andi a lot of people behind him. Omwe panopa mukwapa samangolomera. Like DPP mwepa samangolomera. MCP there's no way he's going to campaign in Southern region. Why campaigning antu mukwamanga kumene Malawi sinife mazi tuti maenda. Ai tindi kwatu. Then kumanga muntu wakwawo ku Southern region mwamanga sule ujeni mamanga. Ose mwamanga hapa ndaku Southern region. How are you going to campaign there, IMCP? Commerce apart from Kumangana, Zikola tool, you know, what value do you see in opposition? So we're in democracy. Being pasogolo paula mnawa Ziko does not mean that agwe opposition also no ipa. Aye. Opposition kuma members of parliament. That means and kumena uchoka opposition iko kuya antu Amalawi omwe ama satira omwe antu amene tima pasa maudindo ngati ma MPs ama tumikira antu hao. So mukangomanga MP wao. Don't you know kujasimukalo watu. You see, I'm saying this from a sober mind. You have to understand that amene mpanga initiate my arresting at amene wao. Komazo karumbira nchito ya minister pampando. You must know that kurumbira kuja amaze oti mpando watenga uja ndofuna muntu opirira. That's why amalapa. Ali yense usogolwa Ziko, kapena wa ame, kapena vice president amarumbira, even my judge amarumbira. So nchito yokuza malamulo imakhala yovuta kwambiri. So nchito yorumbiridwa musaiprekese kumaichepesa mphamvu yorumbiridwa ja pomango manga anthu popanda milandu. 20 cases ya corruption kulowa mcourt osaja nkhani basi kumota wa. That means tilibe leadership. That means situsate malamulo. That means kulumbira pa ntchito
ngati ya usogoleri wa ziko kapena ku ame kapena ya polisi zopanda pache imaukhala basi rhetoric zongoyerekeza basi. So munthu ukangulubira ntchito, that means you follow the constitution of the country and the laws of the land. So it can be pushed anyhow because of some political opinions or expression. Yeah, and that. So comrades, Malawians, this is unwelcoming behavior or leadership. Yokuti anthu azimangidwa kumamanga anthu kumagona m'macells because of my differences azinthu. Komanso azipani za ku Malawi ndimabwereza nthawi zambiri kuyankhula. Ngati munthu amutenga tikakutenga na zathu andale kulowa mboma mucha, timafuna iniyo ntchito yanu sikapena muzilemerese nokha. Mumafuna kuja kuti tonse family tiende nanu bwino. Inde imene mukhuza kulemera nakasita kupasani ntchito mukulandira ndalama. Koma anthu ufe amalawi muzitiganiza kuti chifukwa chani takusankha ndikukali pamipanda. Timafuna iniyo should be performing to the standard of the country. Muzoona kodi amalawi tufuna chani kwa iniyo. Why are we putting you in places? Ena timu yakuika ni kukhala members of parliament ndi kusikulu komwe simnapita. Even interpretations of the laws of the land simkuziwa. Just like even my president. A president ena tinakuika ni pampando. For example, Chakwera tinaika pampando, he knows nothing about governance democratically. Says what? Kuti ndali za democracy makarabani. We thought so, but today we have proved it. Ndi my rest amena ntakungomangidwa chisawawa. Comrades, this is my position. Good afternoon. Like, share, Malawian cameras, right.